Литературэм и илъэсу Урысейм щекӏуэкӏым и къэухьым къриубыдэу блэкӏащ адыгэ литературэмрэ гъуазджэмрэ я тхьэмахуэр. Ар къызэзыгъэпэщари езыгъэкӏуэкӏари республикэм и лъэпкъ библиотекэращ. Адыгэ тхьэмахуэр егъэкӏуэкӏыныр и пщэ дэлъащ библиотекэм и къызэгъэпэщыныгъэ аналитикэ къудамэу Боинсузовэ Розэ зи унафэщӏым. Япэрей махуэр теухуауэ щытащ адыгэ литературэм, ар къызэӏухыну хуагъэфэщащ Урысей Федерацэм ис адыгэхэм я лъэпкъ щӏэнхабзэ автономием и тхьэмадэ Уэхъутэ Александр. Си гуапэ нобэ фыкъеблагъэ. Сабийхэра къакӏуэ зиӏэр, къэкӏуэн зиӏэр. Лъэпкъым и къэкӏуэнур сабийхэрахи нобэ сынывохъуэхъу. Дахэ цӏыкӏуу щӏэддзэн, я думаю, сейчас начнут они и по ходу уже будем смотреть. Тхьэ фигъэпсэу, фӏы дыпсэу иджы. Ар жаӏэри утыкур хуит хуащӏащ Хьэбэз дэт курыт еджапӏэм и еджакӏуэхэмрэ адыгэбзэкӏэ егъэджакӏуэ Шэрджэс Расьятрэ. Абы тынш дыдэу къызэхуэсахэр щыгъуазэ ищӏащ нобэ ягъэхьэзыра адыгэ махуэщӏхэм ящыщ зыуэ дыгъэгъазэм теухуам. Абы иужькӏэ ӏуэхугъуэр ирешажьэ пасэрей хъыбару а ӏуэхугъуэм пыщӏам. Вагъуэхэм еплъыт, сыту дахащэ ахэр. Дадэ, а вагъуэм адыгэбзэкӏэ цӏэ яӏэ? Адыгэхэм хуэдэу вагъуэм епха нэщэнэ куэд зиӏэ лъэпкъ щыӏэкъым. Мес модэ мо гупу зэхуэхьэсауэ флъагъу вагъуэхэм зэреджэр Шыхулъагъуэщ. Дадэ, сыт апхуэдэу щӏеджэр? Адыгэмрэ шымрэ ижь-ижьыж лъандэрэ къызэдогъуэгурыкӏуэ. Шы къызэраху лъагъуэ жиӏэу аращ. Псоми яфӏэгъэщӏэгъуэн къыхахащ ялъэгъуам, къацӏыхуащ адыгэхэм ягъэлъапӏэ махуэщӏхэм ящыщ зым пыщӏа ӏуэхухэр, ахэр щӏрагъэкӏуэкӏым, абы мыхьэнэуэ иӏэу щытам. Псом хуэмыдэу пкъо-дапщэм къигъэлъагъуэ лӏыгъэмрэ хэхуагъэмрэ лъэпкъым къыдекӏуэкӏ хэхуагъэмрэ гуеигъэмрэ тынш дыдэу къыуегъэлъагъу. Лъэпкъ хабзэхэм нэмыщӏу литературэм къыхэха пычыгъуэхэри щыӏуащ зэхыхьэм и деж. Сыхэт уэрыншэу, си хэку, уэ ущӏэмытмэ си нэгу. Сысыт уэрыншэу, си хэку, сыщымыпсэумэ уи щӏыгу. Зыми сыщыщкъым уэрыншэ, уэрыншэ гъащӏэр жэщ кӏыфӏщ. Хэку, узимыӏэр анэншэ, анэншэ гъащӏэр мэхъу кӏыфӏ. Сыхуейкъым уэрыншэу сэ гъащӏэм, сиӏэнт насыпи уэрыншэу, уэуейщ си гъащӏэр, си гуащӏэр, си анэдэлъху хэкушхуэ. ӏэгуауэшхуэкӏэ фӏыщӏэ хуащӏащ ӏуэхум къызэхуишэсахэм тхьэмахуэм и япэрей махуэр зыгъэдэха, лъэпкъ щӏэнхабзэм телажьэ Шэрджэс Расьяти, абы и гъэсэн цӏыкӏухэми. Нобэ ди лъэпкъым къигъэлъэгъуа мероприятием хуабжьу сэ къызэрысщыхъумкӏэ иӏэщ, ауэ къызэрымыкӏуэу значениешхуэ. Сыту жыпӏэмэ, ди сабийхэр, къэхъу сабийхэм яцӏыхун хуей. Дэ ди ди адыгагъэм хэт обряд дахэхэр, традицэ дахэхэр. Абыхэмкӏэ дгъэсэн хуей ди сабийхэр. Ахэмкӏэ дымыгъасэмэ, ди къэралри узыншэнукъым, ди лъэпкъри узыншэнукъым. Ди сабийхэм яцӏыхун хуей дэ дахагъэу дэ къытхалъхьауэ щытар, абыхэми яхэлъыну хуей адэкӏэ. Дэ ди къэралышхуэр зэрыкъэралу узыншэу щытын щхьэкӏэ, къэралыр зэрыӏыгъыу, зэрыубыдауэ щытын щхьэкӏэ, лъэпкъ исхэр псори зэрыубыдауэ щытын щхьэкӏэ, ди сабийхэр гъэсэн хуейщ а дэ ди традицэхэмкӏэ, дэ ди обрядхэмкӏэ. Игъащӏэми жыдоӏэ, лъэпкъыр псэуну ухуеймэ сыт хуэдэ лъэпкъи, лъэпкъым и бзэр псэун хуейщ, лъэпкъым и макъамэр псэун хуейщ. Сэ сыхуейщ дэ ди лъэпкъым, адрей лъэпкъхэми, ди гъунэгъу лъэпкъхэми, дэ къыддэпсэууэ ди гъунэгъу лъэпкъыу щыӏэхэми, я я бзэри, я бзэри псэуну, я макъамэхэри псэуну, езыхэм яӏэ дахагъэр, я лъэпкъым яӏэ дахагъэр псэуну, я сабий, къащӏэхъуэ сабийхэр абыкӏэ ягъэсэну. Мы ӏуэхум цӏыху куэд елӏэлӏащ, пшынауи, къэфакӏуи, бэрэбэнауи, егъэджакӏуэ зэхуэмыдэхэри. Фӏыщӏэ хуащӏащ Арэшыкъуэ Рафаэль и цӏэр зезыхьэ Хьэбэз дэт курыт еджапӏэм и администрацэмрэ абы и егъэджакӏуэхэмрэ литературэ тхьэмахуэм хэтын папщӏэ сабийхэмрэ лэжьакӏуэхэмрэ Черкесск библиотекэм къызэрыхуашам щхьэкӏэ. Литературэ тхьэмахуэр пищащ гъуазджэ лъагэм и махуэмкӏэ. Ар теухуауэ щытащ композиторыныр Къэрэшей-Шэрджэсым ӏэщӏагъэ япэ дыдэу зыхуэхъуа Даур Аслъэн и фэеплъым. Даур Аслъэн и цӏэм пыщӏауэ япэрей псалъэр куэдрэ къагъэсэбэп. Апхуэдэу ар ди областым и деж щыяпэрей композиторт. СССР-м и композиторхэм я союзым студент щӏыкӏэу ящтауэ зэрыкъэралуи куэд ибгъуэтэнутэкъым. Зэ еджэгъуэкӏэ Чайковскэм и цӏэр зезыхьэ Мэзкуу дэт къэрал консерваторием и къудамитӏым щеджат, уэрэджыӏэ-дирижер къудамэмрэ композицэм еймрэ. Областым деж япэ дыдэу Урысейм и къэрал саугъэт зратари арат. Япэрауэ, мы нобэрей зэхуэсу Даур Аслъэн и цӏэр здэӏуа зэӏущӏэм лъэужь щӏэса щӏалэгъуалэм я гум я псэм къыщигъанэ хуэдэу къысщохъу. Сыту жыпӏэмэ, иджырей зэманым нобэ дыщызэплъэкӏыжу Даур Аслъэн и хъыбар щыдгъэӏум дей, илъэс епщыкӏуханэр йокӏуэкӏ Аслъэн зэрыщымыӏэжрэ. Ауэ илъэс тхущӏрэ бгъурэ нэхъ къэзымыгъэщӏам, апхуэдизкӏэ уафэр къызэтхьэкъуа лъэпкъым, адыгэ лъэпкъым, нэхъ зэчий дыдэу зэчийуэ Ищхъэрэ Кавказым къихъухьа жыпӏэну ара Аслъэн зэрыщытар, сыту жыпӏэмэ къэрал саугъэтым ар къыпхуэгъэфэщэныр, ар лъэпкъ псоми къыӏэщӏахыу уэ уи дей къынэсыным абы мыхьэнэшхуэ иӏэ. Псалъэм папщӏэ, Дагъыстаным и лӏыкӏуэ Кажлаев Мурад жыхуаӏэр, Москва илъэс куэд щӏауэ дэс, уэрэдус, композитор жыхуаӏэ абы нэхъ къызэщӏеубыдэ, сыту жыпӏэмэ, уэрэд къудейкъым абы и усыр, абы пшыналъэ зэхуэмыдэ куэд зэгъэуӏуауэ, классикэ жыхуаӏэм хуэхъуауэ апхуэдэхэр зытххэм, Къэбэрдей лъэныкъуэмкӏэ осетинхэм, шэшэнхэм, ингушхэм, Адыгэхэм я лъэныкъуэкӏэ къапщтэмэ, Къардэн Хьэсэн Балэ Мухьэдин, модэкӏэ Нэхей Аслъэн, Тхьэбысым Умар, Бысыдж Мурат. Ахэр Ищхъэрэ Кавказым и пшыналъэ гъащӏэм и къэхъугъэ телъыджэу, ахэр щыӏэу, абыхэм кӏуэцӏрыплъу уи цӏэр Мэзкуу деж щыжаӏэу, Къэрал саугъэтыр къыплъысыным хуабжьу мыхьэнэшхуэ иӏэ. Сэ си щхьэкӏэ сыкъапщтэмэ, а псор сэ си нэгу дыщӏэкӏа. Даур Аслъэн и цӏэр къыщыхалъхьэм щыгъуэ Казенин урысей композиторхэм я тхьэмадэм мызэ-мытӏэу къытригъэзэжури жиӏа. Зы цӏыхум хьэуэ жиӏакъым, жиӏа мыбы и цӏэр щыжаӏэм щыгъуэ, щагъэлъагъуэм щыгъуэ. Зы цӏыхум Мы къэралым уегупсысмэ, мыбы журту исыр, мыбы ермэлыуэ исыр, урысу, адрей лъэпкъху сытху мыбы исхэм уакӏуэцӏрыкӏыу адыгэ щӏалэм и цӏэр дыщэ Дыщэпскӏэ и цӏэр езым иритхэжа ар ди лъэпкъми, и пшыналъэм, ди лъэпкъым и щӏэнхабзэм фэеплъ телъыджэу, нэпкъыжьэ бэлыхьу къылъысауэ собжри, абы дрипэгэн хуей, ар ди напщӏэм телъын хуей, абы гупсысэ дыхидзэн хуей. Щӏалэщӏэ дыдэу хэгъуэгу композитор союзхэм я унафэщӏынри, езым къызэригъэпэщыжа симфоние оркестрыр Ищхъэрэ Кавказым щызэлъащӏысауэ гъэлэжьэнри, Музучилищэм и тхьэмадэу щытынри зэ ӏуэхущӏэгъуэу и пщэм дэлът. А псом дигъакӏуэт Ставрополь крайм и газетхэмрэ журналхэмрэ убгъуауэ ядэлэжьэнри, публицистикэ ехьэлӏауэ итхахэр тхылъ тедзапӏэхэм къыщыдэгъэкӏынри. А псоми ящӏыгъужт уэрэд усыныр, симфоние произведение гъуэзэджэхэр къэгъэщӏыныр. Абы иуса дэтхэнэ уэрэдри пшыналъэри цӏыхубэм япхъуэтауэ куэд щӏащ хит зэрыхъурэ. Итӏанэ сэ жысӏэну сызыхуейр зы, ену нобэрей ди щӏалэгъуалэм Даур Аслъэн и уэрэдхэр къытрагъэзэжурэ макъ зэчииныгъэ зыбгъэдэлъу пшыналъэм, уэрэдым зезыпщытхэм Даур Аслъэн и уэрэдхэмкӏэ замыгъэинмэ, езыхэм я ӏэдакъэм къыщӏэкӏ Къысхурегъэгъу апхуэдэу зэрыжысӏэмкӏэ, я щхьэр, уи щхьэ здэпхьыр пцӏыхужу, уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжын хуей шэч хэлъкъым, ауэ уи япэ ита телъыджащэу къэрал дамыгъэр мопхуэдэу зылъысам пщӏэ еплъурэ, абы и цӏэмкӏэ укъэушу уэ уи лъагъуэ хыумышыжмэ, зэчииныгъэшхуи бгъэдэмылъу, ауэ ныбэхуэфӏу дунейм утет хъуну зэрымыхъунур ди щӏалэгъуалэм къагурыӏуэну сыхуей. Итӏанэ нобэ хэти усакӏуэ, хэти уэрэд жыӏэу, хэти уэрэд усу зилъытэжыныр ар тэрэзкъым. Угупсысэн хуей, адыгэ лъэпкъым къэмыхъуауэ езым къигъэщӏауэ илъэсищэ бжыгъэкӏэ адыгэ уэрэдыжьхэр, зызэраухеиж уэрэдхэм къыщыщӏэдзауэ, адыгэ гъыбзэхэм укӏуэцӏрыкӏыжынщи, адыгэ лӏыхъужьыгъэ уэрэд къомым укӏуэцӏрыкӏыу уэ уэрэд мышу цӏыкӏу быусар, уэрэд мыхьэнэншэ цӏыкӏукӏэ утыкум узэримыхьэфыну абы шэч хэлъкъым. Абы зыми емыкӏу иремыщӏ, сэ гупсысэ хэздзэн, зори аращ жысӏэр. Сыт хуэдэу уэрэд жызыӏэнур? Итӏанэ урысыбзэм, урысыбзэкӏэ адыгэ уэрэдхэр зесхьэну жоуэ жыпӏэнри къызэремыкӏур куэдым къагурыӏуэкъым. Урысыбзэ фыщӏакӏэ утыкум кууэ узэримытыфынур къагурыӏуэкъым. Ара сэ ахэр щӏыжысӏэр. Сэ сыхуей ди пщащэхэмрэ ди щӏалэхэмрэ Лъэпкъ щӏэнхабзэр лъагэу яӏэту, ирехъу адыгэ цӏыхубэ уэрэд, ирехъу адыгэ лъагъуныгъэ уэрэд, Фозэ, Лолэ, Сэрэтинэ. Хьэжмэстафэ Ахьмэд и псалъэкӏэ Сэрэтинэ жыхуиӏэ уэрэдым и лъапӏагъымрэ и лъагагъымрэ а макъамэм и дахагъыр зыхэзмыщӏэ уэрэджыӏэ щӏалэр дауэрэ уэрэджыӏэ зэрыхъунур? Мис ахэм согупсыс сэ нобэ, мис мы Даур Аслъэн и пшыхьым деи, ара щӏалэгъуалэр щӏэгъэджыкӏын, зыщӏэгъэдэӏун зыхуейуэ сэ слъытэр. Сэ мыр щапхъэу, мыр дуней зэрыхэхьэн, езым я лъагъуэ шэч хэлъкъым, дэтхэнэ зыми и лъагъуэ хишыжыфыну ара зэрыжаӏэр. Дэтхэнэ зы цӏыхуми зэчииныгъэ бгъэдэлъщ жи журтым. Ауэ абы и зэчииныгъэ псом ухэщыпыхьу уэрэд жызыӏэфынум уэрэд жиӏэн хуей, усэ зытхыфынум усэ итхын хуей. Есэпым зезыпщытынум есэпым зрипщытын хуей. Химиети, биологиети жыхуаӏэм езым и псэм здэкӏуэмрэ езым и зэчииныгъэр къыздызэщӏэушэну лъагъуэм техьэн хуей. Ауэ усэ тхынымрэ уэрэд усынымрэ Ар анэдэлъхуу уи кӏуэцӏым къибыргъукӏыу щымытмэ, ауэ ӏэпэм ущӏэфкӏэ ахэр пхуэгъэзэщӏэнукъым. Итӏанэ ӏэпэм къыщӏафыкӏар зэи лъэпкъ щӏэнхабзэ ин хъунукъым, зэи лъэпкъым ар къыдэгъуэгурыкӏуэнукъым. Мис мы Даур Аслъэн езыр-езырурэ и лъагъуэ зэрыхишыжар, езыр-езырурэ уафэм зэрибыба ӏэмалра дунейм уи зэчииныгъэр къэбуушын папщӏэ утыкум узэрихьэфынури, сэ сыхуей мы Аслъэн и дунейм, Аслъэн и гъащӏэм щӏэтэджыкӏынху, щӏэплъыкӏынху. Мы тхылъым и гугъу дэ куэдрэ тщӏа. Мы тхылъым хуэмыфащэ щыӏэкъым. Даур Жэхьфэр Тхьэм куэдрэ тхуигъэпсэу, Шыд Юрэ къыбгъурыувэри айтӏум мы тхылъыр ятха. Мы тхылъыр илъэс блэкӏам республикэм и саугъэт ахъшэ нэхъыфӏ, тхылъ нэхъыфӏ дыдэу къыдэкӏахэм пщыкӏуплӏ гъэм ябжри, мыпхуэдэу лъапӏэныгъэ къылъыса. Мыбы итхэм ущеджэкӏэ, Свиридов. Пахмутовэ, Тихон Хренников, Къардэн Хьэсэн. Къардэн Хьэсэн къиӏуэтэжахэм, итӏанэ езы Аслъэн Молэ Владимир, езы Аслъэн и ӏэдакъэщӏэкӏхэр мыбдей фӏыуэ щызэхуэхьэса. Сэ мыбдей жызмыӏэ хъунукъым иджыпсту Аслъэн зрипщытыфу, Аслъэн гъусэ дыдэ къыхуэхъуфыну адыгэм уэрэдусу пшыналъэ телъыджэхэр зи ӏэпэгъуу щытар сэ сигукӏи си псэкӏи си гъунэгъу дыдэу, зы дунейм дызэдыхэт жыхуаӏэм хуэдэу Сидакъ Сулътӏан и цӏэ нобэ Аслъэн и цӏэм и гъусэу жыдмыӏэныр тэрэз мыхъуну собжри. Сулътӏан зыхуэгуфӏу, Сулътӏан щхьэкӏэ гуфӏу Аслъэн и гъащӏэр ихьауэ. Мыбдет езым тхьэмыщкӏэ къыщритхэкӏыжа Железноводск сыщыӏэу Сулътӏан и ухыгъэр щызэхэсхым щыгъуэ дунейр къыстемыкӏыфӏа къысфӏэщӏащ, жери. Ар щӏыжысӏэр аращи, Нобэ Тэмазэ Лидэ и цӏи жысӏэ мыхъуну ара зэрыщытыр жыӏэн хуей, сыту жыпӏэмэ Тэмазэ Лидэ мис айтӏум я лъэужьым къыпызыщэ бзылъхугъэу Хьэбэз щӏалэгъуалэм нобэ ядэлажьэу утыкум итщи, Тхьэм Лидэ и зэхэщӏыкӏымрэ Лидэ и гъэсэныгъэ ӏэмалу гъащӏэм къигъуэтыфу ди щӏалэгъуалэр утыкум зэрыришэм. Нэхъри ӏэмалыфӏхэр игъуэту куэдрэ-куэдрэ Лидэ нобэ тхуигъэпсэу. Сытми сэ а псор щӏыжысӏэжым и щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэр зы, Даур Аслъэн и гъащӏэ гъуэгум ар джауэ, зыджым насып иӏэ, мыр щхьэ апхуэдэу къыдэхъуа, мыр щхьэ апхуэдэу къехъулӏа жоуэ мыижу, ауэ абы зепщытын хуей, ар щапхъэ схуэхъун хуей жоуэ жызыӏэ щӏалэгъуалэ ди лъэпкъыр нобэ зыхуэныкъуэри. Мис апхуэдэ щӏалэгъуалэр Тхьэм куэду къыдит. Гъуазджэхэмкӏэ библиотекэм и къудамэм абы и лэжьакӏуэ Переверзевэ Иринэ иригъэкӏуэкӏа мы зэӏущӏэм куэду щыӏуащ гукъэкӏыжхэр, Даур Аслъэн теухуауэ щӏэныгъэрылажьэхэм ятхахэм къыхэха пычыгъуэхэр, макъамэус телъыджэм хужаӏа фӏыщӏэ псалъэхэр, нэгъуэщӏхэр. Ди республикэм гимн хуэхъуащ Даур Аслъэн итха кантатэм къыхэха уэрэдыр, ар игъэзэщӏащ республикэм и филармонием и уэрэджыӏэ Даур Марат. Аслъэн теухуауэ иджысту пшыхьхэр ирагъэкӏуэкӏ еджапӏэхэми, нэгъуэщӏ къулыкъущӏапӏэхэми ирагъэкӏуэкӏ къызэралъхурэ мы гъэм илъэс пщӏиблрэ тхурэ ирокъури. Абы къыхэкӏкӏэ мыбдежым мы библиотекэм ирагъэкӏуэкӏам нэхъапэ ищауэ ара адрейхэм, адрейхэм апхуэдэу ирагъэкӏуэкӏыну ара зэрыщытри, сэ хуабжьу фӏыщӏэ яхузощӏ иджы ещанэ Аслъэн теухуауэ мыпхуэдэ махуэщӏ ирагъэкӏуэкӏ мы библиотекэми. Ар езыгъэкӏуэкӏхэу абы щылажьэ бзылъхугъэхэм хуабжьу фӏыщӏэшхуэ яхуэщӏыну сыхуей. Сыту жыпӏэмэ, гукӏи псэкӏи пылъщ Аслъэн и ӏуэхум, Аслъэн и дуней тетыкӏар, и къекӏуэкӏыкӏар, и уэрэду иусахэм мыхьэнэуэ яӏэр хуабжьу цӏыхум хыхьэну пылъ мы библиотекэм щылажьэ бзылъхугъэхэм. Нобэ сэ жысӏэну сызыхуейр ара, Тхьэ игъэпсэу, хэт нобэ къекӏуэлӏами, Аслъэн узыфӏэмыкӏыжыну ӏуэхуфӏхэр хуащӏа республикэм дей псэухункӏэ апхуэдэу кърахуэкӏыу, и лъэ ямыгъэуву щытами, дунейм ехыжа нэужькӏэ хьэлэмэту псэумыстхэр хуащӏа. Сыту жыпӏэмэ, Хьэбэз дей фэеплъ къыхузэӏуаха Ди мыдей училище езыр здэлэжьам и цӏэр фӏаща, абдежым фэеплъ къызэӏутха, къэралым ахъшэ къритри, ди правительствэм ахъшэ къритри, томитӏ хъу и усэхэр, уэрэдхэр зэрыт тхылъ хьэлэмэт къыдэдгъэкӏа, аргуэру тхылъ Шид Юрэрэ сэрэ ттха. Иджы, иджы Саратов къикӏри бзылъхугъэ хъарзынэ къэкӏуа Аслъэн къыдэлэжьауэ, Бзылъхугъэм Аслъэн адрей лъэпкъхэм яйуэ зэлэжьыжурэ ищӏэжа уэрэдхэр щхьэхуэу зэхуэхьэсауэ къыдигъэкӏыну дызэгурыӏуэри кӏуэжауэ а тхылъыр ягъэхьэзыр. Абы къыдэкӏуэу Аслъэн теухуауэ тхылъ итхыну я мыслым, я планым хагъэхьа Саратов консерваторием. А псори щӏыжысӏэр аращи, Аслъэн цӏыхухэм ящыгъупщэкъым, и цӏэр фӏыуэ жаӏэ, ауэ си жагъуэ хъур ара, нэхъыбэрэ Аслъэн и уэрэдхэр езгъэӏэнут мы музыкальнэ еджапӏэми, адрей Хьэбэз еджапӏэми, нэгъуэщӏ щэнхабзэкӏэ унэхэми Аслъэн уэрэдхэр нэхъыбэу жезгъэӏэнут, ауэ зэзэмызэ яӏэщӏохури жаӏэкъыми, си гугъэмкӏэ мы и илъэсым, Аслъэн и илъэсым, Аслъэн и уэрэдхэм нэхъ гулъытэ хуащӏыну согугъэ. Даур Аслъэн япэрейуэ нэӏуасэ къызэрысхуэхъуар Къэрэшей-Шэрджэсым нтӏэ интернатым седжэу сысабийуэ егъэджакӏуэу сыщӏэса абдем. И Даур Аслъэн нтӏэ Москва консерваторием щеджэу етӏуанэ курсыр къиухауэ мыбдеж и Черкесск къигъэзэжауэ, нтӏэ, Гуащэнагъуэ, нтӏэ, Делюевнэ, нтӏэ, Латокъуэ Гуащэнагъуэ Делюевнэ, абы къриджауэ, нтӏэ, интернатым ди абдем встречэ иригъэкӏуэкӏа. Абдера сэ нэӏуасэ япэрейуэ къызэрысхуэхъуар. Абдем Даур Аслъэн, нтӏэ, къапщтэмэ, и и творчествэр Интернатым къыщежьауэ плъытэ хъуну япэрейуэ. Абдем зытӏущ уэрэду зэхилъхьа къудейуэ ди адыгэ усакӏуэхэм Кӏакӏэ Хьэнфэн Алимрэ Гъуэщокъуэ Хъусинэ яуэ абдем япэрейуэ къыщеуауэ соцӏыхуж нтӏэ пианинэ нтӏэ актовый залым интернатым и щӏэтам абдей къеуауэ езыр бгъуэдэсу и пианинэм уэрэдыр щыжиӏауэ соцӏыхуж. Мис абы лъандэрэ 66-й годым къыщыщӏэдзауэ 99-й годым нэс псэуху дунейм тетыху Даур Аслъэнрэ сэрэ мыпхуэдэу нэӏуасэ къызэрысхуэхъуам хуэдэу интернатым и гъащӏэр иухыху сэ абы сыбгъэдэта, и гъунэгъуу сыщыта, ӏэджэри музыкальный училищэми щылажьэтэм, унафэщӏу щылажьэтэм абдей ӏэджэри сыхуэкӏуа. Урысей Федерацэми 91 годым щэнхабзэмкӏэ, щӏэнгъуазэмкӏэ Урысей Федерацэм щӏыхь къыщратами, госпремие къыщратами сехъуэхъуну сыкӏуэри, нтӏэ, музыкальный училищэм абдейм дызэхуэзауэ щыта. Сэ жысӏэнур Даур Аслъэн къигъэнар, нтӏэ, къапщтэмэ, ди адыгэм щхьэкӏэ, ди адыгэ культурэм щхьэкӏэ ар ӏуэхушхуэ. Абы игъэзэщӏар куэдкӏэ сэ сцӏыхурэ дунейм тетыху адыгэ лъэпкъыр куэдкӏэ ар зекӏуэну, ар зэрагъэщӏэну, уэрэдхэр зыгъэмэ щыжаӏэну. Къапщтэмэ, республикэ къэс Ищхьэрэ Кавказым къапщтэ Къэбэрдей-Балъкъэри, Северной Осетии, Чечен-Ингушми республикэми, Дагъыстан республикэми, Адыгей республикэми псоми я де цӏыху яӏэ. Мис а щэнгъуазэмкӏэ зи ар якӏуу, зы и щхьэр ямыхуэдэу яӏэту. Дэ ди дей къапщтэм ди республикэр. Ди республикэр Даур Аслъэн и цӏэмкӏэ къыщӏэбдзэ хъуну, мис а щэнгъуазэмкӏэ теухуауэ как раз абы ӏуэхушхуэ зэригъэщӏар, абы къигъэнар, дэ тхуэдэу как раз адыгэм сыхуэлэжьэ къытщӏэтар, нтӏэ апхуэдэу Даур Аслъэн хуэдэ цӏыху, зэгуэрми, конечно, тщыгъупщэн хуейкъым. Дяпэкӏэ кӏуэтэху, ари мы дунейр тетыху дэ, дэ деужь къэхъухэри, дэ псэунухэри щӏалэгъуалэхэм абы яцӏыхун хуей. Апхуэдэ цӏыхушхуэ дунейм зэрытетар, ди адыгэ лъэпкъыр зэриӏэтар. Абы къигъэнар, къыщӏэнар, ар зыкъэмынэ зэрагъащӏэмэ, ди адыгэри дунейм зэгуэрым кӏуэдынукъым, ди адыгэр гъащӏэ иӏэм дунейм тетыну. Урысей Федерацэм щӏэныгъэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ, профессор, филологие щӏэныгъэхэмкӏэ лъэпкъым и япэрей доктор еджагъэшхуэ Хъупсырокъуэ Хъызыр къызэралъхурэ илъэс ищӏрэ тхурэ ирикъуну щытат мартым и пщыкӏуийм. Абы и фэеплъым ехьэлӏауэ щытащ Адыгэ тхьэмахуэм и еплӏанэ махуэр. Зи щӏэныгъэкӏэ Ищхъэрэ Кавказым жыжьэу ибэкъукӏа литературэмрэ литературоведениемрэкӏэ зи лэжьыгъэ урысей наукэм и деж хуэфащэ щӏыпӏэ щиубыдат, дунейпсо литературэм и институту Москва дэтым и щӏэныгъэрылажьэу щагъэувам. Хъупсырокъуэ Хъызыр. Апхуэдэ ӏэнатӏэ къызэрыхуагъэфэщамкӏэ уасэ лъагэ хуащӏат учёнэ щӏалэм бгъэдэлъ щӏэныгъэм. Апхуэдэу, илъэситӏкӏэ Мэзкуу щылэжьауэ, ар къраджэжат ди областым щыӏэ пединститутым икӏи пэрыуващ ди хэгъуэгум деж щӏалэгъуалэр щегъэджэным. Урыс, нэгъуэщӏ къэрал литературэхэмкӏэ кафедрэм унафэ хуэщӏыныр и пщэ иралъхьат. Хъупсырокъуэ Хъызыр иригъэджа, иужькӏи а кафедрэ дыдэм и деж и егъэджакӏуэм дэлэжьа, Филологие щӏэныгъэхэм я доктор Ченкаевэ Татьянэ гупсэхуу къытепсэлъыхьащ еджагъэшхуэм и гъащӏэ гъуэгумрэ зытелэжьамрэ. Зэӏущӏэм хэтащ республикэм и унафэщӏым и чэнджэщэгъу Кӏэр Мурадин, федеральнэ хьэкъ къулыкъум и Къэрэшей-Шэрджэс управленэм и унафэщӏ Къэзанокъуэ Руслан, цӏыхубэ зэӏущӏэм и депутат Къэзанокъуэ Кърым, Хъупсырокъуэ Хъызыр ипхъу Заремэ, Хьэбэз районым, Черкесск къалэм я еджапӏэхэм къикӏауэ урысыбзэмрэ литературэмкӏэ егъэджакӏуэхэр, щӏалэгъуалэ еджакӏуэхэр. Зэӏущӏэм куэду хэтащ Хъызыр къыдэлэжьахэр, тхакӏуэхэр, журналистхэр. Апхуэдэу гукъэкӏыжхэмкӏэ къызэхуэсахэм ядэгуэшащ ди телекомпанием и нэгъуей редакцэм и корреспондент, Урысей Федерацэм и Тхакӏуэхэм я союзым хэт Сидахметовэ Фаридэ. Абы иужькӏэ ар къеджащ Хъызыр и фэеплъым папщӏэ итха усэм. Я тоже не вечен, но полный тоски и смирения хочу я запомниться светлым и радостным сном, твоими глазами счастливыми, ветром весенним. И если у Бога просить, я прошу об одном. Надежду мне дай на прекраснейшее воскресенье у ног той единственной, что одарила весной. Хъупсырокъуэ Хъызыр теухуауэ усэ цӏыкӏу хуэстха. Хьэбэз къуажэр къэрал дахэу цӏыхухэм жаӏэу зэхыбох, а дахагъэр зыщӏыфахэм япэ уиту укъыхах. Щӏэныгъэцӏэу уэ къэпхьахэр адыгэлӏым и зэфӏэкӏщ, лэжьыгъэшхуэу уэ бгуэщӏахэр лъэпкъ и щӏыхьыр къэзыӏэтщ. Уи журналым, уи газетым дэ ди тхыдэр къеӏуэтэж, пцӏы хэмылъу фӏыгъэу ткъуэлъыр уэ цӏыху пащхьэм иболъхьэж. Фэеплъ зэхыхьэм щыӏащ Али-Бэрдыкъуэ дэт етӏуанэ курыт еджапӏэм и директор Иуан Зэуал. Хъызыр сэ лэжьэн щӏэздза иужькӏэ аспирантурэ стыри къэзухыу сыкъыщыкӏуэжам, итӏанэ гу лъыстаращ апхуэдэ щӏэныгъэ ӏуэхум сыхыхьа нэужькӏэ цӏыхуитӏ еджагъэшхуэхэу сарихьэлӏа Хъупсырокъуэ Хъезыррэ Къумахуэ Мухьэдинрэ я лэжьэкӏэ, я къэпсэлъэкӏэкӏэ зэщхьу. И тхылъхэм ущеджэкӏэ, а литературэ дыдэм щытетхыхькӏэ, литературоведческэ тхыгъэхэм гъэщӏэгъуэну езыр художественнэ тхыгъэм хуэдэу уеджэт, апхуэдэу удихьэхыу, и стилкӏэ, и псалъэ къигъэсэбэпыкӏэхэмкӏэ. Апхуэдэ къабзэт Къумахуэ Мухьэдини, моуэ куэд жиӏэу щыттэкъым. Уеблэмэ, къыщыпсалъэкӏэ трибунэм тету щӏэныгъэ ӏуэху щытепсэлъыхькӏи, моуэ къытригъэзэж хуэдэу къыпщыхъут. Ауэ я тхылъхэм ущеджэкӏэ, узыӏэпишэу укъыкӏэрымыкӏыжыфу апхуэдэу щытт. Мис апхуэдэ ӏуэхугъуэхэм пэмыщӏу, дауикӏ, Хъупсырокъуэ Хъезыр егъэджэныгъэмикӏ щӏэныгъэмикӏ хэлъхьэныгъэшхуэ хуищӏащ. Иджыпсту мы ди Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм егъэджакӏуэу Къэрэшей-Шэрджэс пединституту щытар иджы университетыр къэзыуха къэзыухахэр Хъезыр лэжьэхукӏэ псори иригъэджауэ жыпӏэ хъуну, сыту жыпӏэмэ, икӏи кафедрэм унафэщӏу щыткӏэрэ, литературоведение хуригъаджэу щӏэныгъэ куу ди студенту щытахэм, егъэджакӏуэ хъуахэм яхэзылъхьам ящыщщ. Мыдэкӏэ щӏэныгъэм литературэ литературэр джыным теухуа тхыгъэхэм уахэплъэмэ, дауикӏ абы лэжьыгъэ япэ дыдэ адыгэ литературэм лъэбакъуэ зэричахэм теухуауэ дощӏэ Хъупсырокъуэ Хъезыр, Бэчыжь Лейла сымэ я тхыгъэхэр абыхэм теухуауэ щыта. Абы къинэмыщӏауэ иужькӏэ зыужьыныгъэ адыгэ литературэм игъуэтари идеологическэ нэмыплъыгъэхэр хэмытыжу, цӏыхум и гъащӏэм, цӏыхум лъэпкъым и гупсысэкӏэхэр къэӏуэтауэ къызэрыӏуэта щӏыкӏэхэм нэхъ гу лъатэжу ахэри къратхэкӏыжа. Гу лъезгъэтэну сыхуейт иужьрейуэ Хъезыр итхахэм щыщу Шэрджэсымрэ Пушкинрэ жыхуиӏэ тхыгъэ цӏыкӏум. А тхылъым иджыри гу лъезгъэтэну сызыхуейр сыщӏыхуейр къысщохъу гулъытэшхуэ хуамыщӏауэ а къыщыдэкӏам. Еджахэщ, тхыгъэ пэджэж гуэрхэри щыӏащ, ауэ набдзэгубдзаплъэу иджыри еджэн хуейуэ къысщохъу, сыту жыпӏэмэ, абы абдежым къыщиӏэта ӏуэхугъуэхэм хуабжьу мыхьэнэшхуэ яӏэщ. Иджысту адыгэ литературэм зиужьын щхьэкӏэ кӏуэрабгъу иӏэн хуейхэр абдеж къыщыгъэлъэгъуауэ солъытэ. Абы жиӏэкъым Пушкин адыгэ тхакӏуэхэм, просветителхэм яхуэзауэ, нэгъуэщӏу. Ауэ Пушкин и образыр, езы Пушкин дыдэ, Пушкин и тхыгъэм и яжь ди литературэм къызэрыщӏихуар, ауэ гупсысэншэу ар адыгэ литературэм къыхыхьауэ щымыту, нэхъ езым и гъуэгукӏэ литературэр зэрыкӏуэным теухуауэ гупсысэ куэд къыщыӏэтауэ къызолъытэри, мис абыхэм гу лъытэн хуей. А псом къегъэлъагъуэ Хъезыр и дуней тетыкӏэу и зэрыпсэуам. Итӏанэ мыбыкӏэ сыухыну сыхуейт, Хъезыр и унагъуэкӏи, и бын гъэсэнкӏи щхьэмахуэ жыхуаӏэм хуэдэу зэрыхъуам. Тхьэм и шыкуркӏэ илъэгъуащ и къуэрылъхухэрикӏ. Абы щхьэкӏэ абы къигъэнахэм, щӏэблэхэм, ахэм захэдэри езым и быным хуэдэу иригъэджахэм захыдобжэри, адэкӏэ абы и ӏуэхур пытщэну дызэрыпсэуным дыхущӏэкъун хуей. Адыгэ тхьэмахуэр зэхуащӏыжащ Черкес хэку газетым и редакцэм и журналистхэм я ӏущӏэныгъэмкӏэ. Мыр игъэхьэзыращ икӏи иригъэкӏуэкӏащ щӏэныгъэхэмкӏэ отделым и лэжьакӏуэ Шэрджэс Дахэ. Зэрыпсэу ӏуэхугъуэр къапщтэмэ, жыпӏэну ирокъу тхьэмахуэ блэкӏар щӏэныгъэрылажьэхэмкӏэ, щӏэнхабзэмрэ гъуазджэмрэ я ӏуэхущӏэхэмкӏэ мыхьэнэшхуэ зиӏэ ӏуэхугъуэ зэрыхъуар. Ар шэч хэмылъу лъэпкъ гъащӏэм и кӏуэрабгъу зэхуэмыдэхэм заужьыным, абы ехьэлӏауэ щӏалэгъуалэм нэхъыбэ къацӏыхуным хэлъхьэныгъэшхуэ хуэхъунущ.